Okay, die goeie gach in de nervies, maar had ik vechen er zo, dan gweel en goed. So, dan gaan kind piece biog fuin changa ta een klache om. Kurum anispesh sa changa shin. Maar ta lan ruddy ata shul leshen changa. Agus ta shiani akker chacht lesh naturiki ata Ireim fwy lachar marialler en changa. Maar het doet mij zijn ishan beerle captor fwy lachar gur ieder cead agus sécéad na clocha om. Agus is gaelge arsa atá na clocha. Agus na háirithe a hit amach don changa sin, tá si dochreite fad. You know, sa bharna sin, gá chéad bliana, dochreite. So, dús de bhí anseo gandout. Gach éin chunsan a bhí lár focail de bhúl séhú do. Ach an sin de bhí deire chuimrú. Now deire chuimrú cílíonn sé gur chail gach focail an seola deirnach. Tá de hála sé sin timpeall na bliana 500 master. Now, is féidir am a hallú gur hit a lehéad a rud amach. Tá sé titim amach faoi láthair san rankis. Ní nítar deire éon ocail san rankis. Tá sé scríomh fós, mar is dócha de scríomhach an rankis rih teachtaí bhaim an deire chuimrithe sin, agus mar sin is féidir leat deire gach focail eiscint sa scríbhneoireacht agus sa le trú ach fós féin ní nítar deire gach focail. So, tarlíonn sé de theangacha, ní léon doubt, agus de hála sé don ghéilean, agus de hála sé le linn réim na dlachóm. Ag tús na tréthe sin de bhí deirí focail ann nach raibh ann ag deire na tréimhse sin timpeall séchéad. So master faoi láthair timpeall 500 de hit é sin amach. Carcolór. Ach an sin go garad ina dhéag sin de tháinig an meán chuimrú. An meán chuimrú ná an dara seola agus gach ré seola ina dhéag sin más focail fada atá agat. De hit na gotaí lár ó na seolaí sin. Agus tá sé sin dochreite. Well, ní dochreite, tá sé a rís inchreite, tarlíonn sé as béarla de roinnt focail atá gin. Ach tá sé anna téann sé anna at ormsa rénos gur hit sé amach de gach focail. Now, tá is agam master rud éigean buintach le béin, an bhéim a bhí lecha gach focail. Agus de bhí an bhéim chó láidir son an géad seola gur raibh sé ná dúrtha gur hit an chéad seola eile amach as an focail agus ag leanúntar aig ó sin. Ba chuna rá gur hála sé master 5 bliain in dhéag deire chuimrú. Is é sin an rud a rihin atlam. An míú is fearlam is dócha ná an ceann go raibh scríbhneoireacht na clocha óm de bhí sé ársa fiú ag an am a scríomhacht na clocha óm. Teanga, well, beidir fuairim na teanga a bhí ann a bhí ag an úsal acma nó beidir ag na dríthe a bháin agus nach raibh ag na gnád daoine an éanchar. Agus nuair a scríomhach na clocha óm an teanga a bhí orthú fiú ag an am a scríomhach iad de bhí sé ársa. So beidir rud ag an cosúil leis an leigin san aglas sa látá nuamh. Is beag duine labhraíonn an leigin taobh mó den aglas. Agus fiú is dóchas san aglas is fuairim ársa
atá in úsáideacha. Agus buintear úsáid as an leidin de rudí ifigúla fós sa lá atá nuamh. Agus béidir mar sin a bhí le fuirim na Gaeilge a bhí nu atá ar na clocha ón. Caint na líní, bhí sé go thomláin difriúil, de bhí sé tar éis dulta ar aghaidh hena féin. Agus tá sí sa múl go raibh diaspóracht mar an ggéine le linn na haimhneochaine. De bhí daoine ag aragónt ar cheart sean, teanga, na bhilí a haingtar ais agus é sinna úsáid mar cheanga le linn na haimhneochaine. Ach de bhí daoine eile ag áitimh fan second tá teanga na líní fós ann. Tá sé imethe ar aghaidh tá éhlód tar éis teachtarthaí agus be ceartún an teanga sinna úsáid. Agus gan dabhad is caint na líní a thugann lá lé, agus is caint na líní mar a bhí ag an am do thosníomh mar ag an buinte sin. Agus is dócha imothuairimse mar an ggéine le hóm agus le scríbhneoireacht ón. Nuair a tháinig na ceisteanna de tháinig siad le fuirim scríbhneoireachta nua. Agus nuair a thosaigh siad ag scríomh, ní caint na nríthe, nó béidir na nuas leachma a scríomhadh siad go bailach, de scríomh siad caint na líní, mar béidir gná rií a bhí isteags na manastracha ar dús nó gná rií a bhí ina gríostathe ar dús sláivathe. Is dócha a tháinig go héireann ar dús leis an religún agus caint na líní bheadh ag na sláivathe sin tar éis tamlín tar éis go mbeadh sé fálamthe acu. So nuair a thosnaigh siad ag scríomh is fuirim na teanga sin a scríomh siad, agus sin an fá go bhfuil fuirim na teanga ar na lámhscríbhíní is sinna atá goin chomhthéag súil ar fad ó irim na teanga atá ar na clocha ón. Mar shampla, anam a bheadh ar na clocha ón Colomagni. Now, is é sin an tuisil gineadach an ag an deire teispáin sé sin an tuisil gineadach dún. An tuisil anamnach den anam céanna ná Colomagnus. Now, ar dús de tháinig deire chuimriú. Colomagna. Tá G agus N ag an deire agus is 5 é sin. An rud a tharlíonn gásanna mar sin ná titan an G ar lár agus déantar an gota leathan. So tá Colomán a gut. Agus is é sin leis an deire chuimriú. An sin leis an man chuimriú tá Colmán a gut. Mar an Colomán ar an Colomán an gota sa lár titan sé sin amach as an bhacail chomá agus tá Colmán a gut. So ó anam Colomagnus tá Colmán a gut. Agus de tharla sé sin de gach éon ocul. Sin rud atá, úntach mar eall ar an teanga, mar cílíonn sé measam nach duige míad gach éon rud fós. At mar eall ar an teanga, mar a rís ní thuige míad conas ar hit sé amach. Agus is dócha gur léiríonn sé go raibh háirithe sochaí ar siúil ag an am chomá. Má éachann tú ar na háirithe atá ar siúil nó ag titim amach faoi láthair sa bhéarla. Tá a lán háirithe teanga ar siúil faoi láthair, agus an chúis atá taobh hirdíobh ná an tidirlín in áiríre. Tá rudaí ag bogadh chótápaigh sin ar an idirlín, agus ag leathnú amach chótápaigh nuair atá smaoinemh áiseach, áisiúil nó nós nua atá áiseach de dhaoine chun smaointe agus cuincapaí agus rudaí mar sin a chuirí láthair nó chur trasna, leathaníonn siad anna hapaigh ar an idirlín. Agus leis an idirlín chomá tá
riachtanis nua grin ó héh na teangada. Agus mar sin tá háirithe ag siúl agus ag amach. Is dócha go raibh rud éigean ar siúl sa tochaí ag an am chomá idir 400 agus 600. Agus gandát ní a bhidirlínacha ach de hála rud éigean chun churisteach ar an seanar réim a bhí ann ar na sean nósanna a bhí ann. Agus is dócha an míú is dóchúla ná an chríostíocht, de tháinig an chríostíocht agus de chuir sé isteach go mór ar an tochaí mar a bhí sé ag an am. Cé gur luan daoine agus is fíor dóibh nach raibh foréigean i gceist nuair a tháinig isteach an chríostíocht rud beanamh ach nuair a hagan religún nua, I mean, ní minic athraíonn daoine gan íochail a bheith curtha orthu ach de réir mar a higaníd níor tharla sé sin leis an gríostíocht den éireann. So cé go raibh sé síocháinte fós féin de thug sé cic mór don tochaí agus de hit a lán athraithe teanga amach dá bhar. Now, rud a bháin mar eall seo agus an méad atá ráite agam beidir go sé go thomláin ní cheart. Ní sanolaí amachchas amach mé, buine me lán tainna bhas stadéir ar na clocha óm, agus rinne mé roinnt stadéir ach cosúla a lán rudí eile. Dá bhéad stadéir a dhéanam seir an rud is mó na faibanna agus na ceisteanna a aimsíimse. So má tá freagraí na geisteanna ag géanana amachchan sin de bhéh fáilte is fiche rompu, de bhéon féin anna bhuaoch díobh ach iad a chur chuún. Grimíle agah.